Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d la recette n ṭumaṭic concentré, akken yettnuzun. Twalam-tt teqqur, c'est une certaine couleur. Nitni la s-ttuqimen la betterave, et la couleur, yakk tiẓeṭ n la betterave-agi, bac ad tneɣ cwiya l'acidité n ṭumaṭic. Taki wezneɣ-tt, ufiɣ deg-s 200 grammes. Ad teḥwiǧem daki 2 kilos n ṭumaṭic ad tsersem deg waman irɣan, akken ad teqcer akkaki facilement. Ad tessiwlem aman, ad tsersem deg-s, atan ad teqcer belxef. Voilà. Yakk ad teḥwiǧem daki yiwet n tjurt n lfarina, snat n tjuɣlin timeqqranin, bien sûr, la maïzena, waki d lemleḥ, yakk cwiṭ n zzit. Tura ad gezmeɣ yakk wiki, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura gezmeɣ-tt-id yakk ṭumaṭic-nni akkaki. Ad s-d-rnuɣ, ad s-uqmeɣ lemleḥ. Ad tefk cwiṭaḥ di lemleḥ ad tibnin. Atan. Ad s-d-rnuɣ cwiṭaḥ n zzit uzemmur. Un filet akka. Ad s-d-rnuɣ râpiɣ-d la betterave-nni wakken ad teww. Ur s-d-rennuɣ ara aman, s waman-is kan ay akka ad teww. Voilà. Ad tt-rwiɣ yakk, ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Ad as-jehdeɣ afurnu, après ad as-sneɣseɣ i wakken ad teww s leɛqel-is kan, s waman-is. Attan tura tewwa. Atan twalam la couleur i tesɛa. Tewwa ṭumaṭic, tewwa la betterave-nni. Nekkini akka i tt-ḥemmleɣ. Twalam, ma d-nettaɣ ṭumaṭic n tebwaṭ, ad tt-nettaf ccɣel grenat, tikwal d taberkant, foncé mliḥ mliḥ, ad s-ttkeṭṭiren aṭas la betterave. Nekkini ur bɣiɣ ara ad s-kettreɣ aṭas tinna. Akka, bac ad tesɛu une belle couleur, rouge. 2 kilos, ad tsuqmem yiwet n tmeqqrant. Win yebɣan une couleur encore foncée, ad yernu une deuxième betterave, neɣ une troisième. Voilà, chacun son goût. Nekk fkiɣ-awen-d une couleur, isufar n 2 kilos kan. Voilà, tura ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ cwiṭaḥ, ad tt-miksiɣ. Umbeɛd ad tt-rreɣ daɣen ad teww, ad as-rnuɣ la maïzena yakk d lfarina-yaki, i wakken aman-nni yakk i yellan deg-s yakk ad uɣalen, i wakken ad teqqar, ad teṭṭef iman-is. Tusemma, akka i la xeddmen, twalam-tt, tin i la yettnuzun, teqqur. Ccɣel akkaki, c'est par rapport à la maïzena. Mais yella d la couleur de la betterave i la s-ttuqimen. Tura ad tt-miksiɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura miksiɣ-tt-id. Atan. C'est une belle couleur tazeggaɣt. Ad s-d-uqmeɣ tura lfarina-nni akked la maïzena. Ad tt-rreɣ tura f ufurnu. Ad tt-ssewweɣ. Ad tt-miksiɣ d'abord akkaki, i wakken ad kksen yakk iqennujen-agi, winnat. Mbeɛd ad tt-rreɣ f ufurnu. Ilaq ad tt-id-tsersem tura sufella ufurnu, à petit feu kan. Axaṭer ad tesbeqbuq, ur ilaq ad yili yejhed ufurnu. Ilaq s leɛqel. Ad terggeḍ deg-s akkaki. Quelques minutes. Tewwa am la béchamel. Lfarina yakk d la maïzena, ma s-tuqmeḍ, tuɣal la sauce ẓẓayet. Ula ma tessewweḍ yes ṭumaṭic-agi, elle est naturelle, pexxam, zeddiget, xir n tin n tebwaṭ. Ma tafem ad tessewwem akkaki, ilaq ad tessewwem akka. Umbeɛd tuɣal ẓẓayet la sauce-nni, iɣra tuqmem Ṭumaṭic-agi. Akka, tura ad tt-ssenseɣ. Ma yella teẓram ur tt-smiksim ara mliḥ, sɛeddit-tt di tṣeffayt. Aql-i ssenseɣ tura. Ma ulac, ǧǧet-tt akka kan nekkini tura, akka kan ad tt-ǧǧeɣ parce que miksiɣ-tt mliḥ. Akka, ad tismiḍ. Umbeɛd ad tt-awiɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan, finalement, sɛeddaɣ-tt deg wakki ttuɣ belli yesɛa sewweɣ ṭumaṭic s uyennat, s zzerran-nni-ines. Donc, ilaq ad tṣeffim akka, i wakken ad teffeɣ yakk akka. Atan, aql-i ṣeffaɣ-tt deg wakki. Tura ad teddmem, ma tebɣam, ad tsersem deg ufrijidar. Attan, walit acḥal i d tazeggaɣt, mzunit, propre, zeddiget. Ma tebɣam, ad tsersem deg ufrijidar, ur tettaṭṭaf ara aṭas, puisque ulac les produits de conservation. Ulac nekk amek i la s-xeddmeɣ, ad ččaččareɣ tiki, ad ddmeɣ une cuillère akka, ad ččaččareɣ akkaki. Ayen ara tuqmem akken-nni i la sauce, neɣ ma teḥwaǧem snat, ad tuqmem snat. Les boules-agi, neɣ, voilà. Ad tent-kunjliɣ. Ma kunjlint, ad tent-id-kkseɣ dans des sachets, des sachets de congélation. Mi ḥwaǧeɣ yiwet, ad tt-id-ddmeɣ. Ad ddmeɣ yiwet, snat, ma yella tuqmeḍ une quantité. Voilà, sinon, atta, tagi ṭumaṭic conservation. Ad wen-uqmeɣ une petite remarque. Twalam-tt mi semmḍet amek i tuɣal. Nekkini akka kan ad tt-xedmeɣ. Kunwi ma yella tebɣam ad teqqar mliḥ mliḥ, ad as-ternum la maïzena neɣ lfarina. Ma d nekk akka kan ad tt-xedmeɣ. Voilà, d ayaki. Tura ruḥ ad tent-serseɣ deg congélateur. Ad d-yettaddam bnadem. Voilà. Attan tura kkseɣ-tt-id seg congélateur. Atan serseɣ-tent deg congélateur. Atan. Atan amek ara tt-id-tekkseḍ. Deg-s une cuillère. Voilà. Atenti. Walit-tt aya, la couleur i tesɛa. Atenti daɣen uqmeɣ-d tiki. Wid-nni yesɛan silicone, les moules-agi, ad tent-teččarem akkaki. Chaque, kul yiwet tesɛa une cuillère. Voilà, une cuillère. Voilà un troisième modèle, silicone. Naturel. Tifat yessewway bnadem deg uxxam, akka. Ma yili rxis ṭumaṭic, tewwa, ad tt-id-taɣem, ad tessewwem akkaki, ad tkunjlim. Ayen ad tessewweḍ deg wussan imezwura, ǧǧet di tbellart, ma ulac, akkaki, ad t-id-tuqmeḍ, ad tent-tkunjliḍ, tura ad tent-rreɣ yakk ar les sachets de congélation, ad d-ttaddameɣ yiwet yiwet. Voilà. Akka. Akka. Ssarameɣ ad tarḍem la recette-agi, i wakken ad tbeɛdem i ṭumaṭic la conserve diri-tt. Voilà. Hat. Ččureɣ-awen taqedduḥt. Les cœurs n ṭumaṭic. Tomate concentrée. Akken i d awen-nniɣ, la couleur, mi hwa-yawen ad s-ternum, winna nitni s-ttuqimen aṭas la betterave, akka ki tusa-d swaswa, une belle couleur, même di le goût, s zzit uzemmur, lemleḥ, ad tt-id-teddmem kan akken, ad tt-tḍeggrem à la soupe, neɣ ad tessewwem les sauces, et cetera. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw-as. Voilà. Tanemmirt-nwen.